Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, lasi non ajo apor tongsekot nanglitum aphan isi abirta vanlo lapen kachiningri tame kachiningrilo, je neliphan inut akorte pen ajok pachiniponlo, je alangli hupo amen lake Dhoniram Rongphar, alanglitum arong lake Kaziranga Domlong Rongpi arong. Lasi labangso abangphu hem pen amat menmen avedet pusi pu. Lasi alanglitum nithom anlo pusi pu, pini pen kiri setame pini arni sitame longlelang. Alanglitum police along setame damlo lapen ke penang an adim ke alanglitum rilo pusi pu setame thekpon longle. Lasi arta lake ningkan 50 si dolang pusi pu. Alanglitum chebong chingchek thangnat setame ave pusi pu. Setame pini arni alanglitum ahem along ke chethekpon longledetlo. Lasi alanglitum ahin pen kachiningri ke lahenlo je nanglitum theklong abang aling setame alanglitum aphan kethan kepachiniji aphansi kachiningri pon do. Lasi alanglitum contact number setame neli la screen along piponpo lapen arje setame screen along piponpo, nanglitum lang pen theklong. Nane nana setame nahok setame majok setame theklong pulo tangte nanglitum la aber kepi an a number along nanglitum berpon pen nanglitum than pachinipon ikji aphansi neli kadokave aphan setame chiningrilo. Athe alanglitum sungpik hangyanglo pusi pu. Ilitum Karbi hijan apotsi ilitum kachinghon abang ke do nangji, lasi nanglitum majok le theklong setame nanglitum ketheklong pen mamat nanglitum kethan phitji aphansi neli ahin pen setame chiningriponlo. Neli ruithu letholo Dhoniram Rongphar, alangli Kaziranga Domlong Rongpi arong asor, arta ningkan 50, alangli nithom an bak dolo, alangli hem pen avedet. Lasi theklong abang aling setame alangli hem asor aphan nanglitum than ik phitha, contact number setame la aber pipon iklo. Si ilitum Karbi hijan kachinghon nangthek apotsi majok abang le theklong setame alangliphan khangdun pen ahem asor atum aphan birta ik phitha, alanglitum kamatha sung ikpiklo. Lasi neli nanglitum aphan puthot ruithu letho letholo. Athe ipi apotlo ma pulo tangte ilitum Arleng hijan le chinghon hek pulo tangte inghon abang avelo. La apotsi ilitum un-an pen cherapdun lonang, te mane abang jongsi theklong pulo tangte nanglitum ketheklong pen mamat nanglitum thanpon ik, than ik phitnon ahem asor atum aphan, alanglitum non sung ikpik hangyanglo. Si alanglitum police along kadokave setame humri dam-etlo pusi pu, setame non an setame longlelang. Apotsi ilitum kacherapdun abang ke kenangsot. Lalo, lasi ansose nanglitum setame social media along punon jat punon nanglitum setame share pon iktha, lapen than pachetak pon iktha. Athe komatne abang ke theklong ta thek. Apotsi nanglitum ansose pachetak pi iktha. Lahenlo neli ahin pen setame kachiningri. Lasi ako ruithu letholo, alangli men lake Dhoniram Rongphar, lapen alangli rong lake Kaziranga Domlong Rongpi arong asor. Si non amat ahem asor atum alanglitum Tezpur Nagaon bothe setame ridam bomlo pusi pu, setame alanglitum chethekpon long ik-elang. Lahenlo lasi alanglitum social media along setame ansose pachetak ponji aphansi kachiningri pon pado. Lasi ilitum kadokave setame cherapdun iklonang, lasi neli ahin pen la-ansi thanpon ikchotpo. Kardom.